D'Regierungspolitik, wéi se eis hei duergeluecht ginn ass, baséiert op engem onbedéngten a stramme Wuesstem. Eise Fraktiounschef Gast Gibéryen huet scho klipp a kloer gesot, wat mir als adr vun dëser Grondausriichtung halen. Mee wann ee Wuesstem wëll oder och nëmmen den haitegen Niveau wëll halen, ass d'Wirtschaft, d'Ekonomie den Nerf de la guerre. An do hunn ech am Här Staatsminister senger Ried vill schéin Wierder fonnt, mee leider Gottes rose wéineg Konkretes. Neen, dës Regierung mécht ganz bestëmmt net alles falsch, ganz sécher net. Besonnesch Diversifikatioun a Fintech, Service Paiement, allgemeng digital Déngschtleeschtungen, alles dat ass ze begréissen. De Projet Aalt Schluechthaus zu Hollerech fir Start-ups am ICT-Secteur ass ganz genau dat, wat mer hei am Land brauchen. Bei aneren Theme wéi der Logistik si mir als adr méi skeptesch, ob dat e wierklecht rentabelt an nohaltegt Betätigungsfeld ass oder awer ob d'Käschten an Terme vu Landverbrauch, Kaméidi, Ofgasen, CO2-Ausstouss an aner Nuisancen net iwwerweien. Gëscht am Tageblatt huet den Här Marc Schonckert geschriwwen, Luxemburg setzt auf Logistik und wir stehen im Stau. Dat resüméiert eisen Dilemma relativ gutt. Den Här Staatsminister huet, mat Recht, op déi ervirragend Roll vun eiser Finanzplaz higewisen. A genau hei kommen déi éischt Kritiken aus dësem vitale Secteur. Ech hunn elo net d'Zäit op all Detailer anzegoen, mee d'ABBL weist mat Recht op eng ëmmer méi zouhuelend Reglementéierungswut hin. Si invitréiert d'Regierung fir zukünfteg Reglementatiounen ze limitéieren an opzepassen, datt Reegelen a Reglementatiounen, ech zitéieren, aussi claires, harmonisées et prévisibles que possible ginn. Dat ass haut net de Fall. Hei ass e klore Message un de Finanzminister, an éischter Linn un d'Regierung am Allgemengen, an ech hoffen, si hunn dee Message vun der ABBL héieren. An da kënnt d'Nouvelle, datt d'Cellule de renseignement financier dorénavant fuerdert, datt bei all Gesellschaftsakt, och bei Investmentfongen, de Proprietär oder de Promoteur vum Fong muss uginn, wat fir eng Motifs économiques sous-jacents à l'acte sinn. Konkret heescht dat näischt aneschters, wéi datt ee muss soen, firwat datt een e gewëssenen Akt mécht a firwat grënnt een dës Gesellschaft oder firwat änneren ech och nëmmen den Numm vun där Gesellschaft. Dat nennen ech perséinlech Bürokratiséierung pur. Firwat wëll eng international Bank X eng nei SICAV opleeën zu Lëtzebuerg? Mä villäicht well mer hei gutt Rahmebedingungen hunn. Villäicht well Luxembourg for Finance duerch d'Welt reest mam Här Finanzminister an d'Leit oprifft sech hei néierzeloossen. Villäicht well mer hei duebel esou vill Gelder an eise SICAVe verwalten wéi an Däitschland, Frankräich, England oder Irland. Villäicht well 10 Prozent vum weltwäite Verméige wat a SICAVen ugeluecht ass, hei zu Lëtzebuerg ugeluecht ass. Wat fir een Argument soll also déi Bank uginn an der Déclaration de bénéficiaire économique, firwat datt se elo ausgerechent op Lëtzebuerg kënnt? An de Coiffeur, den Här Bettel huet gëschter vum Coiffeur geschwat, firwat grënnt deen eng SARL? Wat muss en uginn? Well e wëll eng Firma grënnen? Well e wëll seng Responsabilitéit limitéieren? A firwat nennt en seng Firma elo net méi Coiffure Jang, mee Coiffure Jang a Pit? Mä vläicht well de Pit elo säin Associé ginn ass. Alles dat sinn total onnéideg Hürden, bürokratesch Hürden, genau déi Hürden, vun deem de Staatsminister gesot huet, e wëllt se hei ofbauen, déi hei opgebaut ginn. A wa mer da bei den Hürde sinn, déi administrativ Hürden, dräimol huet de Staatsminister dat gesot, se missten ofgebaut ginn. Hie sot, fréier wier dat Chefsaach gewiescht, haut wier et Tatsaach. Ech soen Iech, tatsächlech ass nach keng eenzeg Hürd bis elo ofgebaut ginn. Deen Ofbau erreecht een och net duerch mantraähnlecht Widderhuele vun mir mussen se ofbauen, mir mussen se ofbauen. Do it, you it, mir mussen se ofbauen, ganz konkret. Firwat zum Beispill brauch ech eng Autorisatioun hei am Land, eng gro Kaart, fir Commerce dierfen ze man? An Däitschland ginn ech op eng Gemeng a froen a kréien e Gewerbeschein a ka lassfueren. De Xavier Bettel seet, stellt fest, mir wieren d'Lanterne rouge, wann et ëm d'Zuel geet vu jonke Leit, déi eng Entreprise wëlle grënnen. Här Statsminister, léif Kollegen, ech stellen dem Här Statsminister d'Fro, Wann Der dat wëllt änneren, da frot ech, Firwat sinn esou vill Leit, ob Jonker oder och manner Jonker, decouragéiert a ganz oft degoutéiert, fir sech selbststänneg ze maachen oder fir e Betrib ze féieren? Wéi vill Demarchë muss ee maache fir eng Firma ze grënnen? Wéi vill Chargë kommen op een duer? Firwat fuerderen Associatioune wéi d'Fédération des Artisans oder d'Fedil, datt d'Administratioune sollen eng Obligatioun kréie fir een Accusé de réception erauszeginn? Ma warscheinlech well se soss kee kréien. Firwat seet ee Mënsch mer, ech ruffen de ganzen Dag op deem Amt un, op de Steieren, et hieft keen den Telefong op? Firwat fuerderen Associatioune wéi d'Fédération des Artisans oder d'Fedil, datt eng Net-Äntwert vun der Administratioun no engem gewëssenen Zäitpunkt soll als Accord an net als Refus gewäert ginn? Mä warscheinlech well se keng Äntwerte kréien. Firwat muss d'Confédération du Commerce eng Pressekonferenz maachen zum Regierungsprojet iwwer de Bail commercial an dann qualifizéieren se dee Projet als e Projet, ech zitéieren, qui veut régler demain les problèmes d'hier. Firwat zéit eng Regierung, déi et eescht hëlt mat der Förderung vum Commerce, esou e Projet de loi, deen esou kritiséiert gëtt vun allen interesséierte Kreesser, net einfach zréck? Firwat kritt en Assujetti, deen eng TVA-Erklärung ofgëtt op Pabeier anstatt per Internet, eng Strof vun 250 Euro pour non-dépôt de déclaration? Ass dat fir den Entrepreneursgeescht ze fërderen? Firwat huet en Indépendant, obwuel hien esou vill Part patronale, souwuel Part patronale wéi Part salariale bezilt, hei am Land keng nennenswäert sozial Ofsécherung, wann en aus personellen oder gesondheetleche Grënn a Schwieregkeete kënnt. Ech zitéieren aus der Regierungserklärung, war eng vun deene Passagen, déi mer gutt gefall hunn. Deemools sot den Här Bettel 2013, Well mir wëssen, wéi wichteg d'PMEe si fir stabil Aarbechtsplazen, wëlle mir e Plan d'action ëmsetzen an och hei den Image vum Entrepreneur verbesseren a fir jonk Leit méi interessant maachen. A fir den Entrepreneuriat zousätzlech ze promouvéieren, hu mir eis iwwerluecht, fir ee Statut vum Indépendant anzeféieren an deem Indépendant iwwert dee Wee gläichwäerteg sozial Rechter ze ginn. Dat ass bis elo lettre morte bliwwen. Wann ee wëll net méi Lanterne rouge sinn, da sollt een dat doten, da sollt een dat doten ëmsetzen. Am Fall vun engem Echec gëtt een hei am Land äiskal hänke gelooss. E Mënsch, dee viru laange Jore mol eng Kéier Gérant war vun iergendenger SARL, kritt haut keng Autorisation de commerce, wann hien net aus der eegener Täsch Scholde bezilt vun där Gesellschaft, zum Beispill bei der Sécurité sociale. Dat ass keng Ermuddegung, fir eng nei Firma unzefänken, an dat ass souguer eng Form vun Erpressung, well hei gëtt gesot, Du muss déi Schold net bezuelen, du kéints och net ugesicht gi fir déi Schold ze bezuelen, mee wann s du elo net bezills, da gi mir dir keng nei Autorisatioun méi. Esou ermuddegt een net d'Leit, fir Entrepreneur ze ginn. Mir hunn eng Kultur am Land, duerfir kann d'Regierung net, wou all Faillite als Echec ugesi gëtt. Dat musse mer änneren. Mir mussen do zu enger anerer Mentalitéit kommen an duerfir ass d'Ofschafung vun där groer Kaart wier fir mech en éischte Schrëtt an déi Richtung. Kann eng Gesellschaft, déi sech mä hei néierléisst, genuch Net-EU-Fachkräften engagéieren? Ech soen, dat ass schwiereg. A jiddereen, dee schonn eng Kéier esou eng Demande gemaach huet, weess, op wat fir eng Hürden en do stéisst a wéi onendlech schwiereg a laangwiereg esou eng Prozedur ass. Eng Firma, déi zum Beispill am Botze vu Cuven spezialiséiert ass, an der Logistik, Transportcuven, einfach fir Iech e Beispill ze nennen, wollt op Lëtzebuerg kommen a seet, Mir hunn den Know-how, mir hunn och déi richteg Protection de l'environnement, mir botze verseuchte Cuven, mir wësse wéi dat geet, mir hu just zwou Froen, Kënne mer genuch Elektresch kréien a kënne mer Fachkräfte aus der Net-EU Astellen. An op béid Froe kréie se keng Äntwert, well dee Mënsch, mat deem se schwätzen, seet, Duerfir sinn ech net zoustänneg. D'Elektresch, dat muss ech emol froen, an d'Immigratioun, dat ass en anere Ministère, da kucke mer mol, wat dee seet. Gréisser Betriber, déi sech wëllen hei usidelen, bräichten e One-Stop-Shop, ee Guichet unique, dee sech géif ëm se këmmeren. Mee mat deem ass et wéi mam Monster vu Loch Ness oder mat der Simplification administrative, jidderee schwätzt dervun, mee keen huet se gesinn. Ech kéint elo nach ganz laang déi Lëscht hei vu praktesche Beispiller viruféieren. Déi beweisen, datt dem Staatsminister seng Ausso, et geet de Betriber besser wéi virun e puer Joer, net wouer ass oder, wa sech politesch méi korrekt ausdrécke, ganz einfach eng Ligen.